thanks to her, I was able to start enjoying music. 世界で活躍するピアニスト、角野隼斗さん。その原点は華やかな舞台ではなく、幼い日のある大切な人との時間にありました。なぜ彼の音楽はこんなにも心を躍らせるのでしょうか。英語インタビューを読み解きながら、その秘密に迫ります。では早速。Let's get started! I think your touch and your tone are very distinctive. I'm sure a lot of people would love to know how consciously do you craft your sound? And what do you think are the techniques that shape your sound? Or do you have any techniques, or is it something natural that comes to you? How would you describe how you shape your technique? Let me explain with the piano. Oh! My very first teacher, after my mom, when I was 6, I started learning under her. She's now 85 years old, but still my great teacher. And she always taught me when I was an elementary school student and how important that each finger is being independent, meaning each finger you can move each finger without moving any other fingers. So that you will be able to play even. Especially that 2 or 3 are usually okay, but 4 is the hardest finger. 小さい頃に指示した先生の教えは、今もなお、角野さんの中で静かに根付いています。まずは、先生について語る角野さんの言葉を一緒に見ていきましょう。ここで出てきた but still はそれでもやはりという意味を持つフレーズです。85歳になられた先生について、それでもやはり本当に素晴らしい先生ですと話しています。もう一度動画を見ていきましょう。She's now 85 years old, but still my great teacher. 心のこもった力強い言い方ですね。先生への深い尊敬の念がまっすぐに伝わってきます。では次に、角野さんが音楽の楽しさに目覚めた瞬間がわかる映像をお届けします。からその前に少しだけお知らせです。このチャンネルでは英語表現を手がかりにアーティストの素顔に迫る動画をお届けしています。音楽と英語両方をゆっくり楽しみたい方は、チャンネル登録とメンバーシップ登録をぜひご検討ください。それでは本題に戻り、音楽の楽しさに気づいた瞬間、心がときめくその続きの映像をご覧ください。You are improvising, arranging, composing. Yeah. So, do you think these are inborn skills? So you were born with these skills, or you obtained them gradually? It was quite natural for me to obtain these skills when I was young. My mom was a piano teacher, and she taught me very basics music theory when I was very young, like 3, 4, 5, and I luckily achieved perfect pitch and how to play by ear. And since then, I was having fun improvising, arranging, composing just for fun by myself. And gradually, I think I obtained the skill by covering a lot of pieces. But your mother introduced you to this. Yeah, the this initial world.
initial opportunity was from my mom, but my mom doesn't really improvise arranging as much as me. But thanks to her, I was able to start discovering, enjoying the way of enjoying music. But you went to traditional music school? Not music school, but since I was 6, I started learning under a Japanese professor named Katsuko Kaneko. So you had private teachers? Yeah, I had private teacher, but I never been to music school.即興、編曲、作曲もこなす角野さん。それは生まれつきの才能なのでしょうか？それとも努力によって身につけたものなのでしょうか？その問いに対する角野さんの回答を見ていきましょう。to obtain は手に入れるという意味です。ですので、こうしたスキルを身につけることはとても自然なことでしたと答えていますね。けれど、その自然な背景には一人の存在がありました。それがお母様です。印象的なこちらの文章を一緒に見ていきましょう。Thanks to someone は誰々のおかげでという意味を持つフレーズです。ですので、母のおかげで音楽の楽しみ方を見つけ始めることができましたという意味になります。Thanks to のニュアンスをネイティブスピーカーに聞いてみましょう。Thanks to carries gratitude. It's simple but powerful. It succinctly says, I'm thankful to someone for something. It's a great way to say more with less. そこには静かな感謝が込められているんですね。角野さんの音楽がこんなにも生き生きとしているのは、幼い日に母と見つけた音楽の喜びが今も心に息づいているからなのかもしれません。ワクワクの気持ちがマックスの角野さんを取り上げた動画、またクラシック音楽で活躍する様々なアーティストを取り上げた動画を過去にアップしています。リンクも貼っておきますので、ぜひ合わせてご確認ください。Thanks to all our members for your support. またね。